Beshif se Ableton Cúige idir an réiteoir Martin McNally ó Bhuainachán agus na himróí a chluiseantar imar hen an clár a raig comá a sé ná doinge anis an chéad cluiche a dhéiscin Connachta agus Laighin an sa cluiche churan an íar an roid se Chraobh Peile Idirchúige agus Markart. Seagur maigad a bhíl agus sin nach mór olamh chun caide an sa ar an ihe starúil an sa don goman lucascail agus an chiad chréile beo ar chluiche fés na rialacha nó bert an ardiló lárna parke agus a bhéló Cúige Laighin ar an únsaí don giadúr caid fada isteach luas bhírá leis an gluthe sa ach go háirithe lua go más a chluiche seo chuin Connacht inis. Agus an son hall Matthew Tierney a ríist. Nis isteach sa cheanó Buaicphointí agus Báide agus an chiad Báide dar luach Chraobh fachtaigh fearbhuio fachtaigh an Connachtach éad nó sé. Se samúil an toisteach sin dá héann sin agus an trúr fagaí chun tosaí an rud a chréalann sin a go grohann sé spás de lehéid de na tosaí a gar isteach pas ítach tug isteach. Tána airigid bín Chraobh ach san airigid nó Buaicphointí hageist. Nis mithil las mud an stúa nó ach an sile fachta harnáis ag Connacht agus in Council Buailte agus in Council Buailte Harris an trasnáin ag Diarmid Morta scuilte agus óin McLachlan an sile fachta harnáis ag Cúige Connacht. Éad nó sé inis an Council Buailte go deasaige Harris an trasnáin éad nó sé Báide agus Buaicphointí. Deanta an sin a gaithé bhí déiseach i buile chun cin ach a rís eile fáibach ag Laighin leis an cic amach sin. Teagháil deanta ag ibre a dáin sin méid an bambric leis an cic amach. Okay, we had the initial free for inside and then we kicked it away, so the indiscipline brought it in here, okay? Agus é sin mínithe Gusiléid an son ag Martin McNally agus well á faibanna ag Stephen Cluxton lena chicamach agus agus na cosantóirí chomá de séile an sa ag Diarmid Morta an ardiló mo lárna parke fachta harnáis gas na Connacht ag mátá spás an socha diatadí sin darabáide a ráid béidir me siad sásta lena buinte besiad go dain agus go darafa san sellih sciran na caide buaite ag Cúige Connacht plias bra do gáile an son ag John Maher an Council Ard an Council Harris an trasnáin agus ní habáin son ach las mud an stúa agus é sin fachta ag Jack Carney an brat daragardathe Buaicphointí as an Council. Se scór ionach ach neart an scoil i Lárna Park ag John Maher a cruthaí an spás na Jack Carney agus leis nuair a churann Martin McNally an dá lámh san éir díreach mar sin cílann sé sin gros sé tíomhmuid an stúa agus mar dhealar sin coppla culín fáilte a ríiste ag Connacht agus chun eile an sin daithí. Cawn eile fachta an son agus é sin fachta ag Diarmid Morta ha tí Phointe fachta ag Morta while ha tí scór fachtaige Chraobh Peile mar bhíon Council a ríist dídach las mud an stúa le Brian Howard á clia a ríist Connellin inis sé fiochan suas sa Jonas Spricke ach níl se do bhainínige túirt fé fós ach go háirithe túra sé seo fé mátá sin Cawn mór fada an son Harris an trasnáin ó Kevin Quinn agus an Council fachta ag Fearchíl Bantán agus ar deire hir hall scór fachta ag Cúige Laighin agus Buaicphointí fachtacha as. Okay, yeah. Agus Paddy Small inis I dtíorg a dul ar an únsaí agus Cúige Laighin níos mó I muín na tasanna beag gara a cha gara sa gluiseacht sa an Council Buailte Harris an trasnáin ag Paddy Small agus an dara scór fachta ar deire ag Cúige Laighin. Se agus rud a Louis Ray McHugh ag an ceathrún sin go bhhaithí sé ag méidir go bhfuil níos mó clúlan agus níos mó spáis ón fásta agus. Donny Horos Cumáin Jack Carney agus a túirt fé an báta áirithe son le foiir na bróige bhí Fergal Boland agus Buaicphointí fachta ag Fergal an son do hénig agus bhí sé spéisiúil riimiis an chluiche bhí Cúige Connacht ag cleachtain an hiireachtaí son agus há sé sin le fiscintóna go imirthe ag Connacht há sé ag éad nó sé dúthair sé siúd fé cheann mór fada ní thuair sé pas láimhe an Council Buailte agus an Council Buailte go crín ag Fergal Boland.
an spéisiúlar fad gur bhínig Martin McNally sin aber meach buntáiste níos mó buint le kicksair agus sinné an buntáiste bhainean leis. Yes, that was a 2. Kicksair fachta Conor Gleeson agus Buaicphointí. Cilíonn Steige beag dearg san Buaicphointí agus é spéisiúil go bhfuil siad a díreach dul níos scirid an spreoch ná mar atá Cúige Connacht an túirt fé. Siad las moda don stúanú an báut áirithe iad leistigh do an cansa ó Chiarán Kilkenny agus an pointe son Harris an trastáin agus bhí son a tastáil go gíormhatha. Seas cinnte go róg tá sin feici agin ó Chiarán thar na blianta an sleas céim isteach sin second and shot. Fan mí leis an Emerton son mar han cumach dulta I bhaid Stephen Cluxon báut a bháin eile agus pointe fachta ábhara ag Conor Cox. Well, diolch sé bheith mar do Cúige mún chomá Conor Cox ach pointe fachtaige do Cúige Connacht an Satránóna. Sin rud nach bhean tú go minic droch cic amach ó Stephen Cluxon agus críoch ionach an sin ó an farsa fictar an sin Conor Cox ag a ríist eile an riala bhíní Martin McNally an sin. Well, an scór lehama an sa Cúige Connacht na hochtia Cúige Laighin 9 agus Raimid sístí mí hálar an iomlán. Ach, kicksair an sa ag Cúige Laighin agus chnicimar a bharcan son an dá rial san fé mar derim. Sin ag a ddíreach an chéad beidir in St Clair a cúlbair a teacht amach agus bhí sé cliste go leor mar a scór an Laighin an cúlín sin. Bhí sé cliste go leor hanig sé ad leis an líne. Ach an sin tugadh an pás tíomh hirdá agus daicheann sé leireach nar ó chéad ag a gol sin an darna uair an sin an cinneal. Leis na himreoirí an son súlaich mád Keepers in play. na rialacha agus inis mar sin don giad uair an báideoir dultach an cín Conor Carroll agus fear bresin san dábhrí sin ag Cúige Connacht háisiad sa chearnóid céthúraigh fé iirecht an son ó Barry McNulty ó chunta Líatrama agus báide fachta an son aige agus an tionachar ag dhéatach a bheith an báideoir dulch an cín le fiscint go sa léad an báta son. Díreach é ní Conor Gleeson na Stephen Cluxon stásta bogadh chun cin thar an Laird Park an sin ach an buntáiste mar luí tú sin an cruthaí a Spórt agus annachríoch ag Brian McNulty uair sin. Ón de bhile an Barclin an báta son agus fanna talún agus anna hábháil díanta an son ag Conor Carroll ach an sellh fós ag Cúige Laighin. Agus é fósa có pí amach cosint an son an sellh lehhuirte ar neis iirecht an son ó las mód an stúa beag ag Ciarán Born agus sin pointe amach an son. Níos tapaí inis na beidir le fada an lá agus tá agam go bhfuil luas a bhíon ach seo dearfach mar cluiche. McNulty ag aristeach an son an tastal go bhaige go Conor Cox agus an pointe an fachta ag Conor Cox. In san ceathrú seo ach mí crunneas a rís dathaí agus deis na chutha mú acu. Iirecht eile ó las mó don stúa an son ag Ciarán Born agus an Council seolta go nafaseach Harris an trasnáin agus Buaicphointí ige ábhar a son. Seo níos fearr a rís agus Ciarán Born feiceach sa ceathrú seo sin an darna scór fáite ag Deisiúirtas na himreoirí os na cúntathe beidir ná ghain deisró vinnig imirtan sa ar farca chrócaigh seachóin Cúige Connacht agus an son. Well, ní raibh duine náda an í timpeall ar Chiarán Mórta an son agus báide darlóach Chraobh fachta an son ag Chiarán Mórta. Well, beidir go raibh na cúlathe ina gola an báta áirithe san. Agus an rud ba himúla dúsan in san cáisian na ins na sean leihananta le coppla seachna hen bheith ó an cosantóir a gola ráise go cúlbaire ach níl cead aige in san Be go dain be sé dabte bar féise chuir discint agus ar a dathí ar na rialchanú sin annach chaidir fad isteach a John na Carnóige. Tá siad eile isteach an Carnóige ríist an son. Well, báide fachta an son ag a bhír teocha Liam Gallagher a thug an tros fad an ála lúndín don gluitheáirithe sa agus well, biú an tros son a thugann agus an ceathrú báide agus sin Buaicphointí a go bhádaí fachta ag Cúige Connacht inis. agus sin an Ag sé chumar Cúige Connacht go bhfuil tééis níos mó tréáil agus bhfuil níos mó taí chu ar a chéile téisce le Laighin éile isteach an sa. Díochtach sa bheith ein téireach mar há sé ag fearr ein téireach agus Ciarán Born le báide an son agus well
Iirecht an na ball, leabhlacháil, Cíochna is Laighin-1-11, Chraobh asan. Se agus má a cúil tiltte ag imar a bí ó Cúige Laighin sin Kieran Byrne I Mahurm sa híon bhí trí scór an scoiáite ag a trí chulín ach leis an cúil sin bhí go leorla Johnú ag. Leithna hin himmartha aimimina gcuibh se bhaile agus gin slúan sa I barca chróca. Ifir cardíag, éad nó sé, chunta bhuió, sreachlaí sa chuma ortha ag Allianz. Agus inis mar sin Cúige Laighin a dul ar an úntaí an Council bhuailte agus sleanú ag Owen an scór deiregan sa ar farca chrócaig Cúige Connacht 4-1 Cúige Laighin 1-1 agus tá Mícheál O'Donnell híos le leach na himmartha.